Tikulandireni mu program ine ya Tikudwizeni pano pa Times ine dzina langa ndi Allan Chamgwera. Mu program ya Tikudwizeni timakhala tikudziwana ndi anthu osiyanasiyana amene achitanso kapena akuchita zinthu zosiyanasiyana kwathu kuno ku Malawi. Timakhala tikudziwana ndi anzathu pena osewera mpira, ampingo, ochita malonda, andale, azitsuzo, oimba ndi ena ambiri. Cholinga chake nchoti tikadziwa zambiri zokhudza moyo wawo tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tachitika mwayi tikhala tikudziwana ndi ambuye Allan Chamgwera. Amenewa anali mmodzi mwa mabishopu a mpingo wa Katolika amene adatulutsa kalata yawo mchaka cha 1992 imene idathandizanso kwambiri kusintha kayendetsedwe ka ndale kuno ku Malawi. Takhala mpompo. Ambuye Chamgwera tikulandireni mu program imeneyi. Pepani takhala tikufuna kuti tibwere tikudziwa zoti munatanganidwa ndi zina zochita koma tithokoze kuti lero mwatilandira. Kaya muli bwanji? Ine ndili bwino. Kaya inuyo? Inenso ndili bwino. Kaya kumene mwachokera? Kumene tachokera ili kwabwinonso. Zikomo kwambiri. Mwangodekha mwafatsa kuno. Taona ndithu kamphepo kayaziyazi m'munsi mwa mitengo. Mulungu amene. Munali mmodzi mwa mabishopu achikatolika amene adalemba nawo kalata ija yayikulu kwambiri. Sitingane kuti kumalawi kokha koma dziko lonse fa inafalikira patali. Kalata imene ija mmene malemba mutakhala pansi mudagwirizana zotani? Kalata imene ija tinalemba malingana ndi nyengo imeneyo ndizochitika za nthawi imeneyo. Ife ndife ampingo, atsogoleri a mpingo. Ife pa nthawi imene ija kaino kuti mulipo mulipo mulachichepere basi. Poyamba ndinene kuti atabwera mtsogoleri Kamuzu Banda 1958 iye anati wabwera kuno uchachititsa zinthu zinayi. Udzachotsa ulamuliro umene amautchula wa atsamunda imeneyo inali federation ya Southern Rhodesia, Northern Rhodesia ndi Nyasaland nthawi imeneyo. Ndiye atafika ananena kuti choyambirira chimene ndifuna ndikuchotsa amachitwa stupid federation. Yes. Ndiye zinthu zaje zinayi kuti anthu ache akhale pa ufulu mtendere. Pachisungu amati freedom. Tithokoze Mulungu kuti anatipatsa mtsogoleri wotere. Pano timati ndikuwuzani kuti Dr. Banda anali Khristu. Ndipo mmene ndinamveramo anali eda kumpingo kwawo kwa CCP. Aizona tikamawerenga timazipeza adi ndithu zimenezo. Ndipo ine ndichitira umboni kuti anali Khristu. Zimene anafuna kuchita zinthu zabwino. Zonse zimene anafuna kuti achite inali masomphenya abwino. Ndipo tinene kuti anayamba bwino
tinandira ufulu. Kachiwiri akulu anga kale amuno Malawi muno asema chite uti poti ndi nzathu ayi anali president watsiko psychologically cholinga chake chinaye chimaika kuti ndine ndidzapulumutsa anthu kutsogolera dziko lero ndipo anayamba bwino pafundo zake zimene anachita ndipo atayamba zonse zimayenda bwino. Koma ndikuwuzani kuti kawiri atsogoleri angakhale nthawi imeneyo kapenanso mpaka tsopano mtsogoleri atokhala wabwino koma omulangiza omuzungulira ine ndikuganiza kuti chinachititsa chimenecho. Iye atabwera malingana ndi masomphenya ake amene saboma pa nthambi saboma zimene zilipo komanso anawonjezera pamwamba pofuna kutukula achinyamata ndi azimayi. Choncho anayambisa bungwe la Young Pioneers. Cholinga chake nikuti achinyamata adzigwira ntchito chifukwa mwini wake amanena kuti sindifuna kuti anthu anga azifa ndi njala yayi pokhapo ndiye yayi. Ndipo tinenene kuti anayamba bwino kotero kuti anayambisa mafamu akuluakulu sipokhapo yayi. Izo zili choncho panalinso kagulu kena ka youth. Youth iyi inali achinyamata osungitsa bata pakati pa anthu ngakhale polisi inalipo koma anapanga kuti ayusi poti amakhala ndi anthu azisungitsa bata. Ndiye wayamba boma lake lija zomwe zichandi pano yauti anthu omuzungulira anayamba kugwiritsa ntchito makamaka ayusi kuchita nkhanza ndi anthuwo. Ine ndikuganiza kuti chinali cholinga chake sindikuganiza koma poti ndi munthu ndipo ngati zinasinthika anthu omuzungulira panali zambiri zimene zimachitika. Tsopano ife monga ampingo kodi nthawi imeneyi inu munali a bishop a Kuzomba? Ine ndinali bishop Kuzomba konkuno munachitiranso kodi retire konkuno Kuzomba mwakhalanso munasankhanso kuti kodi kumudzi ndikuti? Ine kumudzi wathu ndi kuneno. Nthawi imeneyi ndiye kuti ali gawo la Mwanza? Ndinali gawo la Mwanza. Ndimachokera m'mudzi mwa Agobede ndimachula nkojiwa nthawi imeneyi. Munabadwa chaka chanji? Pepa ndinangoyamba mafunso ena ati mana ndifunse kumambiriro. Fuwa tikayang'ana amene munali nawo limodzi nthawi imeneyo amene Mulungu wakudalitsani mulipo moyo ndino khanu. Tinali ndi James Chiwona amene wanali Archbishop of Blantyre Church. Then kunali Matias Chimole amene wanali Bishop wa Kulilongwe. Then kunali Grevazio ndi Chisendere amene Chisendera amene wanali akudetsa. Then Monsignor John Mati Roach aku Kunzuzu. Then inu Allan Chamgwera akuno Kuzomba. Then kunali so kuchikwawa Amukhole ndi ku Mangochi Solari. Nthawi imeneyo mwati munabadwa chaka chanji? Ine nabadwa pa 30 April mwezi ngati uno.
moti birthday yanu chaka chino muka almost simunamaliza chaka chanji chimenecho 1928 1928 kainu kuti muli kuti makolo athu amene kulibeso mukhalande kuti mukwanitsa chaka cha namba chani panopa ndati pasate April 1928 ndiye mwerengere tiwerengera ndithu ndikukwanitsa kuti 94 94 inde mdalitso waukulu kwambiri ndeno mwakamba kuti mwaunika zonse zimene ulamuliro wa Dr. Banda umachita ndimene mmaganiza kuti mulembe kalata yanu kalata yanu cholinga chenicheni chimene mmafuna chikwaniritsidwe chinali chani munayipanga title Living Our Faith kalata yayo ndinayo muli nayo ndakhala ndikuyisakasaka ndi mwina mundipatsa kakope kena kake ndipite nako sindikupatsaso ipo yangotsala fani ndimayisakasaka kuti kuyang'ana masuku ndipati pa internet sikupezekapo pepa koma kalata yake ndi imeneyo kukhala moyo mchikhulupiriro chathu mukaerenga kalata imeneyi ifeyo timangounikira boma ndi akamuzu amene ali Khristu cholinga cha Mulungu pakulenga munthu ndipo tidati Mulungu adalenga munthu mchifaniziro chake choncho ayenera munthu wolemekezeka ndipo akayenera ndi ufulu ndipo kupatsidwa mwayi monga munthu kuchita zinthu kupembedza chabwino yesayendetse dziko koma potsatira chifuniro cha Mulungu zimene tidalemba ife zimenezi ndipo kalata yachendi mukandilola ndimati ndingokuwuzani kuti sindiyerenga zonse ya chabwino ndimeyamba inali yakuti ulemerero ndi umodzi wa anthu onse ulemerero ndi umodzi wa anthu onse izi timaunikira potengera m'Baibulo kuti Mulungu analenga munthu mchifaniziro chake kuti tonsefe ndife ana ake ndipo adafuna kuti tonse tikhale pa ufulu ndi ulemerero monga Mulungu akufunira imene ndime yoyamba yachiwiri tinanena kuti ntchito za mpingo mboma boma ndi mpingo onsewa anayikidwa ndi Mulungu kuti ayendetse munthu pa ufulu wake kukafika kumene Mulungu akufuna choncho boma ndi mpingo sanayenera kukhala adani ena maona ngati munthu wa mpingo tu ati sangalole za boma ati ayi za boma ndi zoyipa kumakhala kukolana kuti ayi nakasitika makamba boma ndi kuti ukambaso ngati andale samayendetsa boma ndi andale kuti ayi wa mpingo za boma zisamukhudze timafuna kuunikira pamenepo kuti aboma Mulungu anayika ndithu kuti ayendetse anthu ntchito ya boma ndi utumiki wapadera monga ili ntchito ya mpingo koma onsewa poyang'anira ubwino wa munthu chimene chinali chachiwiri chachitatu chinali khumbo la kukhala anthu amodzi olingana chimene timafuna kunena ndi ichi pamaso pa Mulungu palibe kuti pakuti uyu ndi mfumu
kapena uyu ndani pa umuntu wose ngolengana ndofanana palibe ofanana chifukwa munthu analengedwa thupi ndi mzimu choncho ayenera kulandira ulemerero monga munthu ndiye zimene zinachitika kotero kuti kalatayi italembedwa tidafuna kuti ilengedwe pa tsiku la phulusa achiwesite komano chifukwa chotsatira kuti anthu ambiri amasonkhana la Mulungu inalengedwa pa 8 March ndipo itawerengedwa tsiku lomwelo pamene timamba utenga kuti aboma afuna mapisikopi onse amene ali makalatayi akakumane ndi inspector general wa polisi kukanjetsa ndiye abwana anafika abwana atafika anati mwachitabu akuti ayambe kulankhula kunalowa mpolisi wina kuti bwana kuli telefoni yofunikira kwambiri ainspekita haja anale alongozi alongozi ndiye waja apita pokabwera kumeneko tidayembekezera kuti timba zakalata sadanene zakalata ayimba nine kenaka ndiha kuti koma ndikufuna kuti machairman amaparish council 8 koko apeseke kulilongwe aboma amenewo amaparish mwathu amene ananena zimenezo ndani aboma inspector general ndikakumana ndiwo kulilongwe ndiye kulilongwe iko ife sinapita anapita nda machairman asembe ino kuchoka kukanjetsa munabwerera mma diocese mwanu ndiye asembe aja kuti chifukwa ine zimene anachita report atapita kumeneko inspector general anauza kuti mwachita bwino kubwera komano moti akampe ngani yakalata akuti anankhune kuti wayambitsa zimene zindiwe kunena uje secretary wepisiko conference secretary wathu amene anali mambo mukungwe wokunsuzula imeneyo mangeni ameneyo mulowesi musero ndikunena zimene zinachitika ndamati wayambitsa chani ndiye akuti basi atachita choncho asembe achanaya kuti ifeyo sitichoka chifukwa sinabwerere kuti mange mmodzi mwa ife ngati mufuna timangani tonse yakuti nthawi yomweyo anamtulusa ndiye pa nthawi imeneyo ngasi communication ndi kulukulu ainspector general kama kambira zotani mmene ndimveramo pamene madzulo ache timabva kuti ayi tsopano kuyenera kukhala referendum anapereka communication imene akuboma kamuzu amene kuti ukhale referendum kuti kufuna zinthu zisinthe kapena zikhale mmene zililimu kukhale referendum osati kuti zinthu sinthe koma anthu asankhe aufuna boma la mtundu wanji ndati ndikufunseni kuti ngati gulu limodzi la anthu
maepiscopi amene udathandiza kwambiri kumenyera ulamuliro umene tili nawo panopa. Mukamaona inuyo mukuona kuti kuchoka nthawi imeneja kudzafika pano ena kumanena kuti ayi zokhala ngati tinachita inde ulamuliro unasintha, koma zambiri zimene timayembekezera sizikusintha, miyoyo ya anthu sikupita patsogolo, umphawi udakachuluka. Mwanena bwino. Boma limayendetsedwa ndi anthu. Nanena paja poyambirira paja kuti mtsogoleri atha kukhala wabwino koma umuzungulira. Komanso izo zili choncho mtsogoleriyo ndi munthu. Mutausankha mtsogoleri nanso atha kukhala wajera. Zimachitika m'maiko mwina zimachitika. Chifukwa chache mapeza kuti m'maiko mwina muli madikiteta. Pano pamene ndikunena pano ku Ukraine suli nkhondo mukangana nkhondo ine ambeka bwanji anthu akufa bwanji kapena chifukwa cha munthu mmodzi. Sichoncho chifukwa chake pamukandifunsa kuti kodi zinthu zasintha, ine ndinena kuti zina zasintha koma zina sizinasinthe chifukwa cha umunthu wa anthu amene timasankha. China chimene chasintha wani ndinuyo mwabwera pano. Nanena paja kuti ine imeneyo sitikanambaso kuti ufulu wa media mukuona pano kwathu kuno kapena kuposa m'maiko mwina maonjeni maradio mastudio ambiri kwambiri ndikunama ufunso wakulankhula hayi umakulankhula zabwinoto hayi ulipo. Ufulu wakusankha kuti ndifuna chipani ichi ndifuna ndichite izi hayi ulipo. Zina zasintha koma tinene kuti zina chifukwa cha umunthu omwewo. Tandilolani pano ndinene nanena zabwino zakamuzu ndimasomphenya achi nachula zinthu zina za mafamu chakudya kandi chani. Udziwe kuti kamuzu maplani ache anayika youth week. Youth week chinthu chabwino ndipo anthu amalima misewu kuchita chito sachitoko ndizi kudzala mitengo kuna mwabwera simukuona nkhalango iyi. Nanena kuti muli katikati mwa mitengo kamphepo kayaziyazi letu kupuma malo abwino. Mwaona kuti kayaziyazi adaona kamuzu watira kuti kwa iye kamuzu panali kudzala mitengo bwana muli hapa yeye mweyo pira tunazomba ili pano kamuzu akati atuluke kukapo akanaliya misozi kwambiri kuchikankawa huko adapanga nkhalango yoti maikwena wonse akafika undo zopanga munthu masomphenya achi adaletsa kuti mbapiri musamadulidwe mitengo ndipo anayi chifukwa madzi amachokera kuti mapirimu. Koma mukaona lero ife tonse nthawi zina timachita chisoni kuona lero madzi osefukira chifukwa mitengo yadulidwa chifukwa chilengedwe chaunongedwa adafuna zabwino. Mukuganiza kuti kapena democracy amalawi sitinayimvetse kapena fa munthu kuti
amange mwanena kuti mwina munthu afuna amange nyumba paphiri kuti amuthamangitse iye ayi ndi ufulu wanga ndikufuna malo mwina pena democracy kapena sitinayimvetsa china checheso kutheka kuti pamenepo china ndi chimenecho chifukwa munthu atha kutsogolera ni sabwino koma sakakamisa mna ine inonso kumvetsa chifukwa tikanena pano za madzi amene timasuwa madzi ndife amene timasuwa ni mtengo ndife tikukhudzidwanso ndi ngozi ndife amene adafuna zabwino koma nthawi zina tizinena kuti ufulu kusamvetsa bwino mukayang'ananso nkhani ya chuma chitukuko ine ndikhulupirira kuti bwezi pano pamwena timakamba misewu mpaka pano yayi tikumanga zoona kuchoka zaka zonsezi kudzafika lero simuganiza kuti pena pake tinaphonyetsa sibwezi misewu tili ndi misewu tili sikungoganiza kokha koma tinaphonya pena ndibwerezenso kuti pakuti timayendetsa ndife anthu ndife tomweso timaonawo mwachiwa za chuma mulungu pakupereka zonse anafuna aliyense alandire moyenerera ndi munthuyo. Tsopano mulungu saka akanatha kudzayendetsa dziko yekha kuyendetsa zonse yekha koma chitankomera kuti asankhe anthu ndi anthuwo amasankha ampingo amasankha aboma ndonjezeso pano kuti akasankha aboma mutenge maulamuliro wonse pakukafika wa mfumu wotsogolera anthu ena koma pakuti woyendetsa anthu timakhala ife tomwe anthu ndiye nthawi zina chifukwa chakudzikonda ka chifukwa cha zifukwa zina pamene pamapezeka kuti pali kusiyanitsa pamaphunziro angakhale pa zaumoyo angakhale pa zina ino amene muli apa lero mwana wanu kapena ndipona mwana wanu nkudwala angapite kuchipatala che chimapita kwa mwana wanga naja ino mwana wanu tine kuti simati maphunziro akupita pasi angakhale chipatala ino kupita kuchipatala lero mankhwala amene amalandira mwana wanga naja mukapeza kusiyana kumeneko kumene ife yawote sizinaende kukhalapo aliyense alandire chimodzimodzi pazonse maphunziro za umoyo kandi zakudya pachuma angapa anthu metuka pachuma mdziko muno nkhani mene ikukamedu katangale ziphuphu likumena sicholinga cha Mungu kuti wena azidya koposa ena choncho kalatayi mukandiuza kuti indezoona kuti inatuluka pa nthawi yachi inachula zinthu zimenezo chilungamo pakati pano chilungamo ndi chani chilungamo ndi kuti aliyense alandire zomuyenerera usatengeza kubayira zimene tikumamva masiku chifukwa inu mukama mukumbera winatu zona kodi mwandifunsa pano tikunena zakuboma mudziwe kuti angakhale m'banja mulanthu akuba kapena ino chimene ndinayo kuti angakhale m'banja muli ndi mwana wakhandatu muli pa ntchito mmalipidwa mulipidwa akayatina kuti 30,000 m'banjamo muli ino muli amayi muli kamwana kokakhanda anthu atatu pa 30,000 mukagawa aliyense andi akulandira cha gawani muli anthu atatu mwina pati ngogawa kuti 10 kapena
sikapenanso ndimene zikoya zikhale choncho Ten, wala ten. wang'ono eya tanena fusanizo nanga ng'ono naye safa Eya. afanane nda abambo pamene ndimafusa bwino tsopano ifua timayendetsa ndife anthu kuzikonda pakuti ine ndinogula nsinkhu ndidye pakulu uyu pote ndi mwana ya ungompatsa fanta basi ino timaphe nkuti zonse tazito simunachite manena mwana wakhanda wanu 30,000 10,000 yachi munayenera kusungira chifukwa iyeyo adzapita nthawi yoti afite kusukulu kapena inu mutapita adzalipira ndalama ziti zache zimene munazo koma ngati mwanjera mwana adzaputikatu ndikunama ayi ndizoona ambuye pepani nthawi yatha ndudziwa zoti tikadatha kucheza mwina lero lonse kutha muona kuti nkhani ndezilipo tidzabweranso tsiku lina tidzamve zambiri koma pamene tikumaliza program yathu ndifuna ndikupatseni mpata 2 minutes munene mawu anu otsiriza nkutheka pali zina zoti sitinathe kufunsa kwa mafunitsitsa mutaziyankhula zimenezo. ayi ine mawu anga ndi awa vuto ndirakuti zinthu tikuyendesa ndife anthu mwina timakhotesa ifua cha zindikomere ine koma Mulungu mwachifuniro chache akanafuna kuti zonse ziziyenda pachilungamo ndipo ndinaye kuti zonse zikati ziziyenda mwachilungamo monga Mulungu afunira zinthu sikanakhala chonchi ndipanga khayi tsiku lathuyi sikanakhala chonchi koma chifukwa cha umunthu wathu nthawi zina timapotoza zinthu pankomera mvula ya dzinja chifukwa chimenecho zinthu zimakhola nthawi zina nthawi imodzi nthawi zina pang'ono inosadziwa chifukwa chakubwera maina corruption chimene nyimbo ikuimbidwa ndipo isaimbidwa ndipo mpaka liti kwamukona mpaka pano zinthu zikukasukipiraipira basi tireke pomwe. Ndakuthokozani kwambiri ambuye futi munalola kuti tibwere tidzacheze nanu. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero tinali kuno ku nyumba ya ambuye Allan Chamgwera amenewo anali bishop wa diocese ya Zomba koma pano anapuma komanso adali mmodzi wa mabishop 7 aja amene adalemba kalata yawo mu chaka cha 1992 Living Our Faith mchingerezi imene idathandizanso kwambiri kuti ndale zisinthe kuno ku Malawi. Ine dzina langa ndine Allan Chamgwera ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kuonera program imeneyi ya Tikudziweni. Bye bye.